Peb cub naj no mas tau naj ntau, ntsooj thiab naj ncuav. Qhia rau nej pom, tom no los kuj yog thiab na, nig liab ploog ntawd. Naj noog mas ntau heev na, noj tsis tas. Ob tug me npawg hlob no thiab. Laib cov me nyuam laib. Tua ib pawg no, ib cug. Tus no lub na. No kuv pom tus twb tsaj, cas naj ncuav suab cas liab ploog li. Tias ub naj ncuav, ub zoo nkaus lub. Tab qhov no ntxim tias laj yog rub ntxim tias niag mus hla tus koob na, qhov no thiaj tawm dawm ua pob kws mag ne. Tsis no mag kiag no ne, mag kiag no, tsis no quav hlo mag no ne, quav hlo mag no ne, tab na. Caj dab los ntev ho duav los ntev tus txiv kawg. Mas niag noog xib dub ab cub noj tag tsov xav kom tawg ob sab ti nkaus. Naj ncuav liab tsaig. Suav laj tsis tus. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, tus no tes mag twb ni kuv twb cuaj tug, 10 tug, 11 tug, 12 tug, 13 tug, 14 tug, 15 tug, 16 tug, rau, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 32 tug. Tus no ces 33. Cov no cov yuav muag muag lawm. Tus no ces muag kiag vaj lawm. Los nqa muag lawm ib yam.